bago sumaka bagya yak ti sabadi yak ti sabo pheba nuhur glak norok siri khokla sabo manya kho biango manya kho panya thangkana paitu bukna kulokli ang thangmani pheba sokpai kina je manya rok khata khamlai di ang yakha gana guni wo kolok kolok phanang na amuna phara jonok khaksa bagai sasoi na halai di do sokpai ang tonga ka dakti dakti Mumbang nai rok ni naro sokuya ko jora kai thang angkai pat pat bunyi fan segina hadi jono khaksa khalian henei segya bagina lagi solok kanapan solayana sinnogo thangnai o hojagiri proni ba eni je kono program khlai pro phano jati sokmani kisa bara dong amur phano bagiri wana haro kini phano hambai trek trek yang sini tam kereng rokbo joto jogal pakai nah ini mano pajak no tabuk jorano simi nasingi tong lajak jorano simi nasingi tong lajak oma hake tini no opting bisi ketal ni halo oh horo oma hake kono pandawo kono tring bisi ketalo luar jijak lak ba luar jagliana tamuke nasing nadi yangot pilala ayangot pilala asakena phalok gebang ma angke to phun tui sarjo ko phuna nangte mali hani ang botong mana no khorok sa angke wasin kutung kutung tok ti rugui mogadam sogit mogadam bo rutuk suka mono ayang bisram gon rutuk khamaya mandi rutuk khamaya sineng sima to krinya kri manya asake mogadam kutung kutung kor phano sogoi asin phalla hin tong manang bo boi khoksa khongne mandang manan sine phiaba manliya yango ani hostel ba anak cancel kari jakhan nang te malia betanga imale ora jotno booking kokre hai pano warik warik muni lajak phalnai rokbo borongni phalno ko jotno chak laya ana hodi bono se hodi sekang sekang sek lajak chan lajak baksa ba kologyat ketalkhe nogo srama sina tubuna nang tongbai khina Hai sok baik jora te bisi kerikya bisi o waisa o jora kayo tango o baik na tini dong na kokot cino o heza marawo o basane rokhine chhaone chha tong tangai borok asakena tong thokjak o amchaye bo ba ke kotor panda khalanya thangoi tongo henei o ba hai rasam na kereng na phai sok baijak Mia salja sekang dong no sakale kena kami amcai berayoi sabo sabo painai phona dona abo kubaikok asina pandawo ari khajak tongo ari bojak tongo koinai joto khaganang mare kijing songno norok ano yang side tongka hangke ano kekek jenuk na dadak sidak nugui main nena norok dadak sidak face to face kok salaima haike nanya mujuk hake recam nai rokno mosanai rokno koinai joto o ari bojak ni yang nar ayang nar tongnai rokno koinai norok bus kanggo dang sane bus kanggo thangai nai hangke belai sini panda mosang ano belai nai thogan henei man hangke je o ari bojak ne yang narba ayang na tongai rokno koinai bus kanggo thangde hinei norok khata baidi khawa joli mara tatudi o pararok o bisi rok mili hoi tini sinoro pandano sum khalanya thangoi tongo khalai tongo balai keno khajing ngana tini o horai thangkange tese khali bufur phaibuno takalai bisilai thangga khali bufur phaibuno thokparai prai ma tongano omai kena sum tini nongno furungna thangoi tongo na chumai thok omai kena norok ready na jora beseng ke jora beseng ke
jora khoko nai beke besek kha ha te besek tong kho te only na te only 12 minutes te chote chinai apuni ya glo no haste ganang sini tipra amsai tipra sa amchai te isa munuyana thom tham baike mom ta soklai kudi 12 minute fote 11 te choti chi sarok tong khona nai thogyang ho na koroi de nang ba pogo je sogjak ting tong kha koinai jora be baksa phai de sung sok layana sung tong thok layana sung warik layana asini jora kamani log log sung baji sokna bagai nai asung ready tong de hini koinai asini oroni na phurungnai je kagini sung orot no pori thangmani sini madam mung khulia mung khojak ting sini madam bono ready tong de hini koinai please ang koine mom ta soklai kude mom boy soklai puro kanin pai thang kan nang tong di boy ni sogoi abena wasina atu greseng sate chung tong kanin ka puro pai si thangka koinai pai de sum jora be baksa sung soklai na joto yagono tui tong bai si de hini man kha haipan ta soklai kude asakena sung hodom dodom kha tini sung sini oting bisi ketalo sung lam sok lainai thangnai bisino sung nairek lainai logyo okoinai jati sok taniwo ate khorokja sini takok mung khosinai na mung khosinai da asini bibro kisu nobo koinai oro jati sok taniwo phaide hinai te joto asini adong okra sung thang pai kha titabuk sung logyo mane tong borok khorok ni jana asini madam no bo koinai trek trek yango dangsa bus kang oke ada ke phadi hinai mung khoi ni swan mung bo khodi hin ta sajaka teke boya asini kavita madam jati chokna bo chungnai rok sung trek trek bosana hangketa bosai man bai kha sung achokoi jati sok layoi nai tong thogoi sung basawoi jati no sok layana aba simia sung tebo tong thok laijak jati sok mane jorawa sine MDC sar phai tongo bo phai tongo bono kone joto volunteer sungno lam sok de hinai Mike by sanani khorang chirikna nange to haipana chang tong thongman baga chirigai masaka asake tong thokjak jati sok nai rok jati pai thangmanya ka nongni aba pai thangka gele tong sidi bui ani jilik jalak changui tong khe pai thangka hai rok ngate koinai joto phari sang pal baksa ke sok layana je chine committee rok no kone gas belum sok nai rok abula kisa nasingna nangon rok ready ngi tongman khado mane mojeng ya phano narok truk sidi bong ke 12 ta palai tong laikha borok extra babe pokoto mum packet pai tu sak tong na bakne advance sobi tong layo jotono koinai te yango koinai asine saun sok pakya joto baca lanya bagai koinai asak sanjana simi phai asuk tonglai man narongi khikrok rok ruai bai khinable hello check hello baca lai di truk logi norok man kangkai
sabo sabo ni thani mobile flash light tong abono bo bachang ni ban lam suglai sinai